Jab-jabai tusa kajam-jaman na makaitina na sulibat. Saka tutsua kajam-jaman aurja supina kainua camas imazai tua pinasa sevari-varitan a tebrid. Imazai tua sepata kayan imazai tua ita karam patudu sapuru katudu sakaram. Amasanita imazai tua lima kayan imazai tua ita karam. 历代之下4章1节到22节，5章1节。他又制造一座铜坛，长20肘，宽20肘，高10肘，又铸一个铜海，样式是圆的，高5肘，径10肘，为30肘。海周围有野瓜，野瓜原文做牛的样式，每肘10瓜，共有2行，是筑海的时候筑上的。有12只铜钮驮海，3只向北，3只向西，3只向南，3只向东，还在牛上，牛尾向内。海后一掌，边如杯边，犹如百合花，可容3000百特。又制造10个盆，5个放在右边，5个放在左边，现翻进所有之物，都许在其内。但海是为祭司沐浴的。他又照所定的样式，造10个金灯台，放在殿里，5个在右边，5个在左边。又造10张桌子放在殿里，5张在右边，5张在左边。又造100个金碗。又建立祭司院和大院，并院门，用铜包裹门扇，将海龛在殿门的右边，就是南边。忽然又造了盆、铲、碗，这样他为所罗门王做完了神殿的工。所造的就是2根柱子和柱上2个乳球的顶，并2个盖住顶的网子，和400石榴安在2个网子上，每网2形盖着2个柱上如球的顶。盆座和其上的盆，海和海下的12只牛，盆、叉子、肉叉子与耶和华殿里的一切器皿，都是巧匠忽然用光亮的铜为所罗门王造成的，是在约旦平原苏哥和沙利旦中间借胶泥铸成的。所罗门制造的这一切甚多，铜的轻重无法可查。所罗门又造神殿里的金坛和陈设饼的桌子，并金的灯台和灯盏，可以照列点在内殿前。灯台上的花和灯盏并蜡剪都是金的，且是纯金的。又用金制造镊子、盘子、条根、火鼎。至于殿门和至圣所的门扇，并殿的门扇，都是金子装饰的。所罗门做完了耶和华的一切工，就把他父大卫分别为圣的金银和器皿都带来，放在神殿的府库里。爱丘开暖吃巴斯。Satu tu asin apuro kai imazai toa tapuru katu haro karan。由于铸造的东西太多，没有人估计过到底用了多少铜。由于铸造的东西太多，没有人估计过到底用了多少铜。历代志下4章18节。Tutsua kajam-jaman asini paputarvan， 圣殿体现上帝的丰盛。那10那Mangwa， 那 Muravi， Aichua Linidel
阿乌玛诺茨玛斯。今天的经文所描述的圣殿器物，真是叫人眼花缭乱，品相之多，尺寸之复杂，数点之清点，都令人瞠目结舌。这些器物都是照王的命令来制造。圣殿完成，代表进入一个新的境界。不仅圣殿是新的，内部的摆设也是全新的。呈现在人眼前的是一幅丰盛的画面。历代志下4章18节指出，由于铸造的东西太多，没有人估计过到底用了多少铜，让人有种讲述不尽的感觉。这种描写方式确实引导我们思想，进入圣殿就如同进入丰盛的生命。丰盛的意思是丰富而繁盛，只超过平常的数目，非常充足。丰盛是人所喜爱的，它涵盖了许多层面，可以是物质的丰富，也可以指拥有知识和能力。但真正的丰盛应该是跟上帝有美好的关系。丰盛是上帝的本质，是基督的应许，更是上帝的赐福。身为基督徒的我们，内心到底是丰盛还是匮乏呢？从早上醒来睁开眼到现在，我们是想着怎么办？小朋友上课要来不及了，怎么办？工作报告要交了，时间不够怎么办？钱不够用怎么办？孩子不跟我一起去教会怎么办？还是我们可以很确信地宣告，我靠着那加给我力量的，凡事都能做。我靠着爱我们的主，在这一切的事上已经得胜有余了。上帝为爱他的人所预备的，是眼睛未曾看见，耳朵未曾听见，人心也未曾想到的。在这个世界，我们发现有些人的物质生活很丰富，但是他们离上帝的心意却很远。有些人的生命看起来很残破，可是你从他们的讲话、态度和想法，却可以看见上帝国。生命的丰盛在于认识上帝，在于明白上帝喜悦我，他会领我到宽阔之处，他会使我不致缺乏。生命的丰盛在于内心的满足与宽阔。记忆中，我似乎都活在刚好够用的边缘线，也常觉得东西有就好，能活下来就不错。这样的生命经验，其实限制了我的眼光和格局。年纪越长，越觉得被困住，活不出生命的精彩。后来，我的心被耶稣的应许吸引了。他说：“我来了，是要叫羊得生命，并且得得更丰盛。”约翰福音10章10节。我才明白，物质的贫瘠跟富有不是丰盛生命的根据，内心才是丰盛生命的决战场。勉强的丰盛不来，没有的也丰盛不来。守规条顶多不犯错，也丰盛不来。今天的经文提醒我们，圣殿多样的摆饰，不仅有特定的功用，也是体现上帝的丰盛。丰盛是基督的应许。那么，现在就向前领取吧。爱求妈妈那西尼，巴布比出西尼巴扎这个tu soal zaman-zaman. Anan man mga ngwa na mangwa lakwa nikano ta mangwa twa na gamawgaw twa mana pasling twa mangwa no ta smas sa katijen latinana kemelang latinana kipaparangez twa mana pichul no smas
nakipaparang sin tua mana na kiliva tanutin na semas auri na makai tina na tamakaya imazai katsawan saka atsemas tara sini pajeritin saka latina na kemelang akiparai akipakim aki kiaung tuata semas nuna matutsu nuna matazwa manarui gemaugotin tua mana sepeluan na manguaan amin na semas manarui makaya papu mangua apa seeling tanuitin kumadia na matay no ata sisarapai no napa kiparangtin no napa sususutin no kiaungutin no na penasitantin ni tua semas tara makapareng tua varung no semas sakana makana sini lawi aja sini kiaung ta sini paparanga joto ta semas saka aichua ka jaman-jaman asini para luang ata canutin latina na kemelang latina na gemaugau tua mana pasling tua mana manguaan lana muravi amanguaan ikan nusun ikan nuaken ayakena adip kediki ta apa semarau apa raluai tutsua ka jaman-jaman tua mana sini pajajeka canutin tutsua ka jaman-jaman satu cu asini pakai nemenem 检视自己的想法，丰盛的满足和匮乏的焦虑，哪一种较多？检视自己的想法，丰盛的满足和匮乏的焦虑，哪一种较多？Sina ya tu soka zaman-zaman aruja ki galuina kinemnem latina na gemalu kinemnem ayakana pasamarau ka inuli 主上帝，我深深被你的丰盛吸引。我相信你的丰盛不会被我的有限困住。你有百般的方法，百般的资源，可以调兵遣将。恳求主帮助我活出丰盛的生命。奉主耶稣的名求，阿们。Mali-mali tu so kadam-daman nama katina misa selang sumupu. Kilaray tu amana kainwa semas. Lata kini raloyanga. Lata pina anitanga, lata pina suswanga, sakana makaitina makaparay, sakana muravi sini papu mangwa noa sema tianutin tuata kini katsawan, sakha mali-mali, latina na sema parabat, tuamana sini panjajekat, tuamana tiakiparay, tuata semas, ayakana pasamarau, apapu pitsur tianutin, sakha mali-mali, latina na suliva tutsua tiakini adawan 大家平安。